Helo o Ddyffryn Ogwen, Gwenno Gwilym dw i, a dyma fy nofel gynta, Fi a Fo, sydd wedi cael ei chyhoeddi gan Wasg y Bwthyn. Dwi wrth y modd bod i ar y rhestr fer ar gyfer uh, Gwobr Llyfr y Flwyddyn 'leni yn y categori Ffuglen Gymraeg. Dwi'n licio disgrifio Fi a Fo fel stori am dau berson a dwy iaith. Mae'n dilyn Vida a Rob, y prif gymeriadau, cwpl yn eu tridegau sydd wedi gwahanu ac yn trio magu plant. Um, weithiau maen nhw'n llwyddo, weithiau maen nhw'n gwneud llanast. Na i ddim dweud pam bod nhw wedi gwahanu, dim spoilers. Yym, dwi 'di trio creu darlun realistig o Gymru gyfoes a dwi'n meddwl bod rhai o'r cymeriadau yn y nofel yma yn cynrychioli rhan o'r gymdeithas Gymraeg sydd ddim wastad yn cael cynrychiolaeth. Yym, felly mae'r ffaith bod y nofel 'di cael yym, bod ar y rhestr fer a bod y cymeriadau yma 'di cael eu derbyn yn golygu lot i mi. Yym, mae'n... Dwi'n disgrifio hi fel rom-com, ond ma' 'na bynciau reit ddwys yn ei hefyd. Yym, ma' 'na Mae Fida'n stryglo ychydig ar ôl cael plant a ma' 'na pynciau eraill hefyd, ond mix o o'r dwys a doniol gobeithio. Yym, ma' 'na bartis, ma' 'na briodasau, ma' 'na ddawnsio, ma' 'na hangovers, ma' 'na lot o giga a lot o fiwsig. Yym, ma' Vida a Rob a'r cymeriadau gyd yn agos iawn at 'y nghalon i a dwi'n gobeithio wnewch chi garu nhw gymaint â fi.